Min thangṭhat si ko seh. Kan nu le nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Nan aw zong ai ruang. India India lamnak nan aw ai ruang deuh. Van thar le vawlei thar kan phak i van Jerusalem kan phak tiang Bawipa nih in hmang ko hna seh. Kan i lawm tuk ti te kha kan chim ta ka duh. Sile kan lut colh ko lai i Pastor te pali Pathian nih CBC Khrihfabu kan pek i kan pali tein kan ṭhut tik i bia kan ruah tikah thawngṭha chim ding hi kan i thiah cio hna i kei hi Pathian nih hi Khrihfabu ah lam a ka hruai chung le caan a ka pek chung cu Marka thawngṭha cauk chung hi a dihlak in chim kho sih ti hi saduhthah a si. Atu hi Bawipa le kei cu staffing kan um lio si le kum thum tiang hire kan si rih lo staffing kan si rih ca khan kum thum kum chungah hihi Bawipa nih a rem tiah cun kum thum chungah chim khawh kha saduhthahnak kan neihmi si. Thawngṭha tu zingka kan kan i ruah dingmi cu a hme pakhat in pariat kar kha si lai i hmaizarh ah pakua in kan hun peh ṭhan te dingmi si timi te kha hun chim ta ka duhmi si. Tuni cu cauk a background zong kha tlawmpal hun chim hauh lai cah hin tlawmpal te caan zong sau deuh kho men i nan ṭhutnak rak remh law kan phone kha rak phit si law Bible ca ong si law Marka thawngṭha ngan pakhat a hme pakhat in pariat kar kha i ruah ṭi hna sih ti Bawi Khrih min sawm kan duh hna si thla ka cam ta lai. Van le vawlei zong vialte ser i sermi cungah nawl ngeitu cungnung bik ah ṭhumi kan biakmi kan Pathian na cungah kan i lawm tuk Bawipa. Fapa Jesuh Khrih na kan pekmi cung kan i lawm. Na biathiang na kan pekmi cung Bawipa kan i lawm. Na biathiang fian khawhnak dingah Thlarau Thianghlim na kan pekmi cung zong Bawipa kan i lawm. Tuni kan i ruah ṭi dingmi hi nangmah bia a si. Ka Pa, nangmah tu nih a ngaitu hna thinlung mit Bawipa kilveng law, a chimtu hna thinlung mit kilveng law, hi na bia nih nangmah sunparnak Bawipa a hmuh nakhnga pumpak cio kan nun hi na Thiang Thlarau Thianghlim kan kilveng ko sawh tiah khamhtu Bawipa Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Sile Mark cauk hi AD 60 hrawng in 60 nga kar hrawng a rak ṭialmi a si ti kha scholar pawl tampi nih zumhmi si. Si zong si dawh a si. Cucun a ṭialtu hi amah Mark lila hi si dawh a si bik i Peter kuat khat a ngan panga 13 ahcun Mark nih hin Mark thawngṭha hi Peter sinin ṭial sehlaw a dawh bik ti kha an ti. Peter holh lettu rak si. Mark hi hlei Mark Peter kuat khat a ngan panga 13 ah timi cu Babylon i ummi Khrihfabu nih nan kut an in tlaih hna. Hi Khrihfabu zong cu Pathian thimmi a si ve. Cun ka fapa Marka zong nih biakchawnhnak an kuat ve hna tiah a ti. Hi Marka timi hi Peter nih Marka timi hi hi caṭialtu hi si dawh bik a si ko ti kha a chim duhmi si. Babylon ti hi Biakam Thar kan rel tik poah Babylon kan hmuh poah ahcun Rome khi a chim duhmi si ti kha Babylon Khrihfabu ti ahcun Rome chung i ummi Khrihfabu kha a chim duhmi si ti zong kha hun chim chih ka duh. Cun amah Marka thawngṭha chung lila a ngan 14 a ngan 14 a hme 50 khan 52 zawn ah khan a hme 50 khan 52 zawn ah khan cu lio ah cun tlangval pakhat puan lawng aa eihmi nih Jesuh cu a zulh. Amah cu tlaih an timh i a puan cu a lektak i a taklawng in a tli timi kha Jesuh Khrih an hon tlaih hrawnghrang a zultu vialte nih an zamtak lio ah tlangval pakhat te nih a zulh i cu tlangval te cu puan lawng a eihmi si i nangmah zong hiti a puan hon tlaih ah a zamtak i taklawng a tli ti kha Marka thawngṭha chungah hin um i makha scholar pawl zong nih khan ahodah a si ngai te hi ruang ah dan tlaih fawn hnga ti kha an buai bik mi si dawh a si i tam u nih cun amah Marka hrimhrim hi si dawh a si ti kha an puhmi si ti khan chim ta ka duh. Hi ca hi cakuat a si lo asina belte in khoika minung hna ca dah ṭial a si ti si si ahcun Rome khua i ummi Khrihfabu Judah mi sinah Jew mi si hna seh Gentile mi si hna seh zumtu vialte nih rel dingah le zum lotu zong nih an rel dingmi ah hihi ṭialmi a si ti kha chimmi si. Cucun Gospel thawngṭha pali cauk kan neihmi Mark, Matthai, Mark, Luke, John ah hin Marka hi a hram a thok bik ah rak ṭialmi a si ti kha an chim i Luke le Matthai le bang nih cun Marka hi i ku hna sehlaw a dawh tiah an ti. Kha le Marka hi hramthok bikmi rak ṭialmi si. Le thawngṭha pali ning te hin Jesuh Khrih kong an chim dih i an chim ning tu hi khi perspective dang cio in an chim, complementary an si, pakhat le pakhat ai bawmmi an si. Le a cheukhat cu ai kalhmi zong a lo na ai kalhmi si lo ma kha ai bawmmi an si. Matthai nih Jesuh Khrih chuahkehnak a chim tikah. Matthai nih a ṭial hnawhmi hna cu anmah Jew miphun khan si i Jew miphun sinin David sinah rak kamhmi David hrinsor i a chuak dingmi pa kha Messiah kong kha a chim caah khan Jesuh Khrih a pipu kha a hon zawt hna i David tiang kha hun zawt i David in Abraham tiang kha hun zawt i hi Jesuh Khrih timi pa hi Messiah a si i Jesuh hi Khrih timi Messiah cu si i David hrinsor a si ti kha Matthai nih a langhter duh bikmi si. Le anih cun phundang chim ahcun Abraham tiang kha hei zawt. Luke nih cun Luke cu Greek mi hna sinah ṭial deuhmi a si tikah le miphun vialte huap in ṭialmi si tikah Jesuh Khrih chuahkehnak a hlat a hlat tikah Adam tiang hei kal i Adam cu Pathian fapa si ti tiang kha hei kal. Johan nih cunak hlat deuh cu hei kal i a hramthawk ah bia um. Cu bia cu Pathian a si. Cu bia cu Pathian he an um ṭi ti kha hei kal i khi a donghnak tiang kha hei zawt ve. Matthai nih cun Abraham tiang, Luke nih cun Adam tiang, Johan nih cun vancung khua tiang hei zawt lio ah Marka thawngṭha tu nih hin cun a chuahkehnak kong zong a chim lo. Phutphet tiah Jesuh Khrih kong kha a chim colh. A tawi zong a tawi bikmi si Marka thawngṭha hi ti kha hun chim ta ka duh. Jesuh Khrih hun ratnak le a pennak hun dirhnak kong kha Marka thawngṭha nih cun a ṭial ti kha hun chim ka duh. Le Marka cauk nih hin zeidah ai tinh setsetmi si ti kha biahalnak um tikah Marka zong nih a careltu hna sinah fiang hna seh ti duhmi cu Jesuh timi pa hi zeidah a si setset ti kha si. Jesuh timi cu vawlei a min si i Khrih timi cu title a si i Khrih kha cu van chia ta rih u law Jesuh timi pa hi zeidah a si setset. Tahchunhnak ah Marka thawngṭha a ngan pali a hme 41 kan zoh si si ahcun thlichia tilet a tho tikah a zultu pawl in thinphang tuk in ṭhang i thlichia tilet a daihter. A zultu pawl lila nih hi pa hi zei dah si? Hi pa hi aho hme si kan zulhmi pa hi? Thlichia le tilet nih dah ngai a nawl ngeih ko e ti kha biahalnak an tuah. Cu biahalnak an tuahmi lila cu kan hun kal tikah Marka thawngṭha a ngan pahlei nga a hme 39 zawn ahcun Caesar cu Pathian ah a ruat i Caesar kuttang ah ummi Rom ralbawipa nih Jesuh Khrih a thih ning le a biachim ning le a thih lio thil cangmi hmuh tikah amah Rom ralbawipa nih cun a timi cu hi pa hi Pathian fapa taktak cu a si tiah amah nih phi chuahmi kha si. Le Mark nih hmuhter a kan duhmi hi kum zabu pakhatnak i ummi Khrihfa pawl hi a ca a reltu pawl hmuhter theihter a duhmi hna cu Jesuh timi pa hi mi sawsawh a si lo. Kamhmi Pathian fapa hrimhrim a si i amah hrimhrim hi Pathian a si, Messiah a si ti kha Mark nih hin Jesuh Khrih identity kha langhter ai timh bik ti kha hun chim ta ka duh. Cucu identity a langhternak cu Marka nih hin a dang he an i dan deuhnak cu nih hi Jesuh Khrih nih a bia a chimmi nak nakin a tuahnak hin tam deuh a langhter. Marka thawngṭha a ngan pakhat pariat kha kan relmi chungah nan zoh lai i Jesuh Khrih nih Pathian Fapa a sinak hmelchunhnak langhter duh ah khuaruahharnak phun 17 a tuah. A ngan pakhat in a ngan pariat karah phun 15 tuah. A ngan pakhatnak hme 21 in 28 ah khuachia a ṭhawl. Khuachia khuavang cung zongah nawl neitu Pathian Fapa sinak langhter. Peter nupi a zawmi kha leklak tiah a damhter. Zawtnak cung zongah nawl neitu sinak kha langhter. Thinghmui a zawmi hna kha anmah Israel phung ahcun thinghmui a zawmi cu va tongh ah khan anmah kha hnawm anmah kha vei ah khi a thiang lomi si thinghmui zawtnak neimi cu khualeng ah hau leng ah hlonhmi an simi kha Jesuh Khrih tu nih cun a tongh hna i a damter hna. Thinghmui zawtnak cung zongah nawl ngeitu Pathian a sinak a langhter. Cucun Israel miphun pawl nih an i cawnpiaknak thianhlim le thlim lo phun vialte zong kha Jesuh Khrih nih amah Pathian a sinak kha a thianternak hna a langhter. Cucun a ngan pahnihnak thotho ah kutke zengmi zong a damter. Inncung in van thlakmi pa kha a damter. Cucun a ngan pathumnak hme pakhat paruk karah sinakok ah a kut a ro dihmi pa zong kha a damter. Cucun atu tuan deuh ka van chimmi a ngan palinak ah thuchia le tilet kha a damter hna, a daihter hna. Cucun a ngan panga hme pakhat pakul kar kan zoh si si ahcun khuachia khuachia bu nih an rak luhhnawhmi pa thlan in rak chimh pa ahohmanh nih an tlaih khawh ti lomi pa zong kha Jesuh Khrih a hmuh tikah a hmai a kun i Pathian Fapa zeidah ka cungah tuah si tin duh tiah a ti. Kha pa zong kha a damter ti kha kan hmuh. Cun a ngan panga thotho ah kum 12 thi chuak cangmi nu le Jairu fanu a thawhter hna i a damter hna i thihnak cung zongah nawl neitu Pathian a sinak kha a tuahsernak in a langhter. Cucun a ngan paruknak ah minung thong nga changreu panga le nga pahnih in a dam ve ah rawl a danghnak hna zong kha hmuh khawh a si. Cucun a ngan paruk ah cun mizaw vialte hna le kutke a zengmi vialte hna Gennesaret timi rilikam ah ve a damternak hna kha hmuh khawh a si. A ngan pasarihnak ah Phoenician timi nu i a fanu chung i ummi khuachia a ṭhawlnak zong kha langhter. Cucun a ngan pasarihnak lila ah hnachet pa zong kha damter i a ngan pariatnak ah cun minung thong li rawl danghnak kha langhter ṭhan i a ngan pariat chung lila ah Bethesda timi ah tibual kam ah mitcaw pa a damternak zong kha langhter. Le Jesuh Khrih nih hin a mak ngaimi cu thawngṭha chim pah hin an fian khawh lo tuk caah le an hmuh fian lo tuk caah hin mi zeidah ka si ti kha hmuhter duh hna caah hnachet le mitcaw hi voi hnih voi thum a damter hramhram hna. Hnachet le mitcaw a damternak hi Marka nih a langhter hramhram. A ngan pakua hleilin 29 kan zoh sisi ahcun a zultu hna nih khuachia khuavang tuahmi tlangval no te kha khuachia an chuah kho lo i Jesuh Khrih nih a chuahpiaknak hna kha langhter a si. Ngan pahranak ahcun Bartimu timi pa kha mitcaw pa kha a mit a deiternak a langhter. Le phundang chim ahcun Jesuh Khrih hi Pathian fapa si ko dah ko ti kha Marka nih langhter duhnak kha khuaruahhar phunkip a tuahnak in khuachia khuavang cungah thih le lohnak cungah zawtfahnak vialte cungah cucun thlichia tilet cungah nawl a ngeitu Pathian fapa si ko dah ko ti kha langhter duh bik ti kha hon chim ta ka duhmi si. Le Marka thawngṭha he ai rat ngainak a fiannak cu hmakhat te ah chikkhat te ah timi biafang khi voi 40 le voi khat a hman. Immediately timi biafang khi voi 40 le voi khat a hman ti si. Le cucaah Marka thawngṭha hi ngan 16 lawng um. Pakhat pariat kar kan zoh si si ahcun Jesuh Khrih khuaruahhar tuahnak lawng te si. Pakua in tu zingka kan hon rel mi in kan hon rel thluahmah lai dingmi tu ahcun voi hnih lawng khuaruahharnak tuah cang i Peter nih nangmah cu Pathian Fapa Messiah na si ti a hon ti hnu ahcun cu Pathian Fapa Messiah cu vawlei mi hna nih an theih balmi siangpahrang he i dangin anih cu harnak a tuar lai i nganfahnak a tuar lai i vailam cung a thi lai timi kha Jesuh Khrih nih a thihnak ding kong kha voi thum kheng te a chimh hna i a zultu pawl nih an zumh khawhnak zong kha kan hon cawn te dingmi kan hon chim te dingmi cu si timi kha hon chim ka duhmi si. Si le pakhatnak ah lut sih law pakhatnak ah Pathian Fapa Jesuh Khrih kong thawngṭha cu hitihin aa thawk ning a si. A ngan pakhat a hme pakhatnak zawn te ka hon relmi si. Pathian Fapa Jesuh Khrih kong thawngṭha cu hitihin aa thawk ning a si ti kha si. Gospel thawngṭha timi biafang te kha hun hrilhfiah ta ka duh. Thawngṭha cauk pali thawngṭha timi khan si lo. Hi thawngṭha timi biafang kong he hon zoh ti ka duhmi si. Hi Marka nih Pathian Fapa Jesuh Khrih kong thawngṭha timi a rak ṭial tikah cu Marka ca a rak rel dingmi hna kum zabu pakhatnak lio i Rom pennak tangah a rak ummi hna minung nih cu thawngṭha timi biafang cu zeitindah an rak fian ning a si i cu lio ah thawngṭha timi cu zeidah a rak si timi kha hun hrilhfiah ta ka duh. Anmah chan ahcun thawngṭha gospel timi biafang cu sullam pahnih lawnglawng a rak ngei. Pakhatnak sullam cu an siangpahrang Caesar kha ral a tu i teinak he a rak tlung ti kha thawngṭha a si annih caah. Nan siangpahrang Caesar ral a tu, ral a tei, cu cu thawngṭha a si ti kha pakhatnak si. Pahnihnak thawngṭha cu a hlan lio siangpahrang cu an fale nih vei ah an ṭhutdenh kha hun chawn lengmang a si. Siangpahrang nih fapa neih lo ahcun an cah thawng chia ngaingai si. Caesar nih fapa a neihmi paoh fapa a neih paoh ahcun mah kha zong kha thawngṭha si ti kha annih chan ahcun kha pahnih lawnglawng kha thawngṭha a si. Le kha lio i rak ummi hna Khrihfa mi hna nih the gospel timi biafang amah Greek cun evangelion ti si cu biafang an theih poah ahcun cu pahnih kong lawnglawng cu an rak ruah khawhmi si. Caesar nih moral a tei asiloah Caesar nih fapa a hrin ti lawnglawng kha theih si. Hika BC pakua ah lung catial ah an tialmi pakhat cu tihin si. The inscription of print an ti i P-R-I-E in print speaks of the birthday of the god the Emperor Augustus as bringing gospels to the world. Emperor Augustus a chuahnak kong kha an mit ahcun thawngṭha si timi kha lungcatlap ah an ṭialmi kha si. Cuka cun cun thawngṭha timi biafang gospel timi kha an hman ti kha hon chim ta ka duh. Mah cu lawnglawng cu annih nih an theihmi thawngṭha cu si. An ca thawngṭha timi biafang cu si. Sinain belte Marka nih a hon chimmi thawngṭha cu kha an theihmi thawngṭha he ai dan ai dang timi kha hun chim ka duh. Marka nih a hun chim tikah hin a hme pahnihnak kan zoh sisi ahcun Prophet Isaiah kha a hon lak. Prophet Isaiah kha a hon ku ka ti lai cu a hon lak i Prophet Isaiah nih thawngṭha timi biafang a rak hmanmi kha Marka nih zeidah a si ti kha fianter duh caah a si. Cucaah Isaiah 40 a hme pakuan pahra karah thawngṭha Israel miphun hna caah le Pathian mi hna caah thawngṭha cu mah tu hi si. Isaiah 40 a hme pakuan pahra. Maw Jerusalem, tlang sang cungah kai law thawngṭha kha thanh tuah. Maw Zion, fak pin au law thawngṭha kha thanh tuah. Au ko, ṭih hlah, Judah ram khua hna kha nan Pathian a ra lio tiah chim hna ti si. Israel miphun hna le Pathian a theimi hna caah cun thawngṭha timi cu nan Pathian a ra timi kha si. Nan Pathian a ra e ti kha annih caah thawngṭha a si. Caesar nih ral a tei ti kha si lo. Caesar nih fapa neih ti kha si lo. Nan Pathian a ra lio ti kha Marka nih Isaiah chung a hon laknak a sullam a si ti te kha hun chim ta ka duhmi si. Cu kan Pathian a rami cu cu a rami cu mi zeidah a si i zeidah a tuah i Caesar nih cun ral a tei si ko an inn cun teh zeidah a tuah timi kha hun chim ka duh. Cu Pathian a rat tikah cu Pathian nih a tuahmi cu Pathian a ratnak thawngṭha kan timi cu a sullam zeidah a si kun tiah biahalnak a um i a phi cu Kolos a ngan pakhat 21 in 23 kha hon rel ka duh. Kolos a ngan pakhat a hme 21 in 23. Hlan ahcun thil ṭhalo nan tuahmi le nan ruahmi ruangah khan Pathian he nan rak i hlat i a ral ah nan rak i ser. Vawleicung ah ram ṭhawng bik tiah ruahmi American hmanh hi American hmanh nih hin mi pakhat a ral cang ahcun um awk hngal lo na tuah a thah khawh hlan lo a dawi i khanu khapa American nih a ral cangmi cu a nunnak a thih rih lo hmanh ah thih tuk khi si. Bin Laden an rak ral lio khan theih ram kip an kawl i leng hmanh chuak ngam lo in an tuah. Ram ṭhawng bikmi ral chi man kha ṭih rak nung tuk a si si ahcun van le vawlei a sertu pa Pathian i ral rak si cu zeitluk dah ṭih nun. Kha thawngchia taktak si. Sina belte thawngṭha cu mei a hon pehmi cu hme kul hnihnak ah sihmanhsehlaw tu cu ti a fapa a pum le tisa in a thihnak thawng khan Pathian nih a hawi ah an ser cang hna. Pathian hawi ser kan sinak kha kan nih cun thawngṭha si. Cu Pathian hawi ser kan si khawhnak ding ahcun a kan tuahpiaktu cu a fapa Jesuh Khrih a pum a tisa in thihnak a si. Cucaah nan zumhnak kha fek tein nan i tlaih zungzal lai i nan dirhmun ah khan fek tein nan dir zungzal lai. Nan theihmi thawngṭha nih aan phorhmi hna ruahchannak kha thlau hrimhrim hlah u. Hi thawngṭha hi vanrang tang khuazakip ah sermi thil vialte sinah chimmi thawngṭha kha a si. Keimah Paul hi cu thawngṭha sal cu ka si ti kha Biakam Thar ah hon langhter ka duhmi cu si. Cucaah nihin ni ah kan ni ca cu thawngṭha cu zeidah a si? Thawngṭha zeidah a si? Thawngṭha, thawngpang ṭha, thawngṭha timi biafang tampi um ko lai. Tahchunhnak ah thimnak ra lai. Party pakhat le pakhat kan ṭanhmi hna pakhat nih tei ahcun eh thawngpang ṭha si, thawngṭha si, kan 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 ṭanhmi nih tei tiah vawlei lei in thawngṭha tampi kan kan neihmi um ko lai. Sihmanhsehlaw Khrihfa mi hna kan caah cun thawngṭha timi cu pakhat lawnglawng um i cu thawngṭha timi cu Pathian a simi Pathian Fapa Jesuh Khrih nih a rak kan veh i kan sualnak caah a pum a pek i Pa Pathian he ral a rak simi hna minung kha tu cu hawikom ah ser kan si hawikom ah ser kan si cang timi kha kannih caah thawngṭha cu si timi te kha pakhatnak caah pakhatnak a chim ka duh. Cu Pathian nih Fapa Jesuh Khrih hmangin hon rat tikah Rom pennak le Caesar he i ralkah in pennak pakhat a dirh i cu pennak uktu cu Jesuh Khrih a si i vawleicung ah pennak pahnih lawnglawng a um. Pennak pahnih lawnglawng a um. Pennak pakhat cu Pathian Fapa Jesuh Khrih nih a penmi pennak a si i amah cu bawi a si. Pennak pakhat cu Satan nih ukmi pennak a si i bawi cu Satan si ko. Khoika dah na um ti kha tuni a hal kan duhmi hna si. Khoika dah kan um? Pennak pakhat cu ceunak nih uk, pennak pakhat cu muihnak nih uk, pennak pakhat cu dinfelnak nih uk, pennak pakhat cu hrokhrolnak, lihchimnak nih ukmi si. Khuazei ah dah kan um ti kha tuni ah hal kan duhmi hna si. Jesuh Khrih thawngṭha timi pakhatnak thawngṭha cu Pathian nih a kan veh, Pathian a ra, pennak a dirh, Caesar pennak he ai dangmi si, Nang teh khuazei pennak ah dah na um ti kha pakhatnak ah thawngṭha timi biafang he pehtlai in hon chim ka duhmi si. Cu Pathian nih a hon rat lainak cu Jesuh Khrih fapa, fapa, fapa Jesuh Khrih a hon thlah lainak cu nizan ti ni a ruah copmi si lo. Emergency in a hon ruah copmi si lo. Cu a si lonak cu zeitindah a langhter ti si ahcun atu kan chimmi Isaiah a ngan 40 le Malakhi a ngan pathum chungah Pathian nih profet hna hmangin a rak kamh cangmi kha hika zawn ah Marka nih a hon lakmi si. Pahnihnak hon rel lai. Profet Isaiah nih Pathian nih ka tlangau cu na hmai ah ka thlah lai. Ka tlangau, Pa Pathian nih ka tlangau timi messenger kha a si cang i na hmai ah a timi cu Jesuh Khrih kha chim duhmi si. Na lam kha an sialpiak lai a ti bantuk le mah kha Micah nih a chimmi si. Malakhi nih a chimmi si. Cun mi pakhat kha ramlak ah a au i Bawipa lam kha remh tuah u, a kalnak ding lam kha ding tein rak ser u a ti bantuk kha a rak si taktak. Pathian nih Fapa Jesuh Khrih a ratnak ding kong he pehtlai in a rak phuan ciami a um i cu a phuan cianak ah cun zeitik hmanh ah siangpahrang hi a rat lai ah hmaikal ciatu messenger neih hmasat phung a si. Siangpahrang pakhat nih vutvet tiah khual pakhat tlawng in hi ka phan hi tiah ti phung a si bal lo. A hmai ah lamkal cia lamkal um peng a hau. Messenger um peng a hau. Cu Jesuh Khrih a rat lainak cu zei in dah Pathian a rak kamh chung ti si ahcun Jesuh Khrih ka fapa ka rak thlah hlan ahcun a hmai ah hin lamkaltu a um lai ti kha Pathian nih a rak kamh ciami si. Cucu aw a timi le ka lamkaltu tiah a timi cu si i cu ka tlangau a timi cu zeidah a si ti si ahcun Johan hi si. Tipil petu Johan hi si. Tipil petu Johan cu Israel miphun hna nih an neihmi profet hna lakah a hnu bik Pathian nih a pekmi hna si i kum 400 chung Malakhi in Biakam Thar karah kum 400 chung Pathian nih a chawn ti hna lo i a donghnak bik ah fapa rat lai ah profet pakhat te hon pekmi hna a tlangau cu Johan hi a si ti te kha hon chim ta ka duhmi si. Cucaah Johan hi Jesuh Khrih tlangautu dingah Pathian nih a hnu bik ah Israel miphun hna sinah a hun pekmi a si i Pathian nih hin Jesuh Khrih a rak thlahnak ding kong hi tuanpi in a rak chim ciami le a rak timh ciami a si. Cu Johan cu Jesuh Khrih lila nih Matthai thawngṭha a ngan 11 hme 11 chungah a timi cu Hihi i cinken hmanh u, nu chung i a chuakmi lakah vawlei cungah hin Johan tlukin a nganmi ahohmanh an um lo ti kha Matthai thawngṭha a ngan 11 hme 11 ah a ti. Inak ah Makha a timi kha minung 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 ti lawng a ti tompal a fiang deuh lo. A chim hnawhmi cu profet vialte hna lakah a ngan bikmi nu pawchung i chuakmi profet vialte hna lakah a ngan bikmi hi Johan hi a si ti kha Jesuh Khrih nih a chimmi cu si. Zeiruang dah a ngan bik a ti kun hnga? Ziah Moses te hna, Isaiah te hna, amah Elijah lila zong cu ziah amah nak an ngan deuh lo maw ti kha biahalnak um kho men. Zeiruang dah Jesuh Khrih Johan kha a ngan bik a si tiah a tinak cu Kha profet vialte nih Jesuh Khrih a ratnak kong kha mang le Pathian nih aw nih rak chawnh hna nain Jesuh Khrih an hmu man lo annih cu. Jesuh Khrih hmu man lo nan thi. Johan cu Jesuh Khrih Pathian Fapa kha hlan i profet vialte nih a ra lai ti an rak chimmi pa he khan hmunkhat te an chuak ṭi i hmaitonh in an dir ṭi i kan hnu i a ra dingmi pa hi si ti tipil zong a pek caah hin Pathian Fapa tipil a pe khotu ding profet ah Pathian a hmanmi cu Johan lawnglawng a si caah hin Johan hi profet vialte hna lakah a ngan bikmi a si tiah Jesuh Khrih nih a tinak a si. Sinain belte hon pehmi cu sihmanhsehlaw vancung pennak chung i a lutmi hna lakah a hme bik hmanh hi Johan nakin an ngan deuh ti kha Jesuh Khrih nih a peh. Zeiruang ah dah Jesuh Khrih nih Johan nakin vancung pennak chungah a lutmi hi nan ngan deuh tiah a hon ti ṭhan ti si si ahcun Johan cu Jesuh Khrih kong a hon chimtu si i tlawmpal ah a lu cik si i thah colh a si. Nang le kei cu Jesuh Khrih nih a cawnpiakmi vialte a hon theitu le Jesuh Khrih nih a thisen in tanhmi minung kan si caah Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak kha Jesuh Khrih chungah ummi kan si Jesuh Khrih he ai pehtlaimi kan sinak nih khan nupa chung i a chuakmi lakah a ngan bik tiah timi pa Johan nak hmanh a ngan deuhmi kan si ti kha chim ka duhmi si. Cucaah mihme mingan ti i tahnak hi cathiam le neihchiah chawva si loin Jesuh Khrih he zeitluk in dah nai neih timi tu khin i tah a si deuh. Jesuh Khrih zeitluk in dah nai neih? Zeiruangah Jesuh Khrih cu a ngan bik a si i Jesuh Khrih ai neih deuh paoh cu a nganmi kan si ve ko ti kha hon chim ka duhmi si. Khate kha Johan he pehtlai in hon chim ta ka duhmi si. Cu Johan nih a timi cu cu tlangau pa nih khah lam sial u. Lamremh u, nan thinlung i tim lam u. Hi siangpahrang ra lai hi tiah a timi siangpahrang cu teh ahodah a si kun ne ti kha hun chim ka duh. Isaiah 43 le Malakhi pathum khat ka hun rel hmanh lai. Aw pakhat nih Bawipa caah ramcar chungah lam pakhat sial u, kan Pathian caah these ram these ram i lam cu sial u tiah a ti. Isaiah Malakhi chungah ti rihmi cu zohhmanh ka hmai ka hmai ah ka lam a sialtu ding ka lamkal ka thlah lai. Nan kawlmi Bawipa cu chikkhatte ah a biakinn ah a ra lai. Nannih nih nan duhmi biakamnak lamkaltu cu hika ah a ra cang, hika ah hin a um cang tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Isaiah sin le Malakhi sinah Pathian nih timi cu hi ka ra lai hi ti kha Isaiah 40 in 52 kar khi Israel kong a chimmi ah zeidah a si ti si ahcun Israel miphun caah sual a thianh khotu raithawinak an nei lo i khi vai ah lungdong ngai in um lio ah Isaiah nih a timi cu si hlah Jerusalem na mitthli hnawt cang Judah na mitthli hnawt cang kan Pathian dawh kan veh cang lai ti kha a rak chimmi cu si i cu Pathian a kan veh cang lai ti a timi kha Mark nih a hon lak i Jesuh Khrih zawn a hon hmanmi cu si a hon kan veh dingmi hi biakam hlun i Pathian a ra ding kan timi kha si i atu Johan nih a lam a sial piakmi pa hi midang an si lo Biakam Hlun i Yahweh Pathian kan timi sinak tling te a neimi Pathian Fapa Jesuh Khrih Messiah a si ti kha Johan nih ka cun a langhter duhmi si. Cu pa cu rat lai caah hin i tim la mu ti kha Johan nih thawngṭha chim i a hme palinak panganak ah cucaah Johan cu ramlak ah khan a hung chuak i mi kha tipilnak a pek hna i phung kha a chimh hna. Nan lung i thleng u law tipilnak kha ing tuah u. Cun Pathian nih nan sualnak kha an ngaihthiam hna lai tiah a ti hna. Judea ram le Jerusalem khua i ummi hna nih khan amah cu an fuh i an fuh luaimai i an sualnak khan i phuang i Jordan tiva ah khan tipilnak kha a pek hna. Israel miphun hna nih Messiah don ding an si caah Johan nih lam a sial piak i lam a sial pah zong ahcun kha nan Pathian ra lai hi tim la mu nan sualnak i ngaichih u tipil ing u ti kha Johan nih a chimmi thawngṭha a si. Marka nih a chimmi he tlin lo tuk caah Luka thawngṭha chung i hon ṭialmi ka hon rel ta ka duh. Luka thawngṭha ngan pathum a hme pasarih in 14 kar kha si a sau pah caah khan ka duhnak te lawng khan rel lai. Johan sinah khan mi cu a bubu in tipil in awkah khan an hung chuak luahmah ti a hme pariatnak ah nan nun nan ṭhinh cu ti nan thil timi ah khan langhter u. Abraham pei a kan hringsortu cu a si cu tiah ti len hlah u. Cun a hme pakuanak ah thingkung cu hau awkah a hram ah hreitlung kha chiah a si cang. Thei ṭha a tlai liomi kung paoh cu hau an si lai i mei chungah peih an si lai tiah a ti. Angki pahnih a ngeimi nih a ngei lomi kha pakhat ṭhen seh. Cun rawl a ngeimi nih a ngei lomi kha hrawm seh. Kholh awk timi nak tam in va khawl hna hlah u tiah a ti hna. Mah kha ngunkhuai pawl a chim duhmi hna kha si ngunkhuai khawl pawl. A tangah ralkap pawl kong he pehtlai in ahohmanh hramhram in tangka va chut hna hlah u, va tlerhkhonh fawn hna hlah u, nan lahkhah ah khan nan lung va tling ko u ti kha Johan nih a chimmi thawngṭha cu si. Nan nun hlun vialte nan remh a hau. Nan remh lo cun hi siangpahrang Pathian Fapa Messiah a ra cang lai i hi nan nun nan remh a hau, nan nun nan thlen a hau ti kha vei ah Johan nih ralrin a pek hna si. Zei ruang ah dah ralrin a pek hna? Pathian a rat tikah phun hnih in a ra i Israel miphun hna si zongah Pathian a rat tikah phun hnih in a ra i Jesuh Khrih a rat tik zong an phun hnih caan a ra. Phun khat cu a sual ai ngaichih i nun vei ah nun thar ah thok ai timi hna ca paohpaoh ahcun Jesuh Khrih khamhtu a si. Khatlei kam ah a sual ai ngaichih duh lomi ca paohpaoh ahcun Pathian nih biaceihnak a hon kan chih ve. Cucaah cun Pathian nih bia an ceihmi hna an i tel sualnak hna hnga lo. A ra dingmi pa siangpahrang Pathian Fapa Messiah nih hin bia an ceihmi hna an i tel sualnak hnga lo nan sual a chir u ti kha hika zawn ah a chim duhmi si ti te kha hun chim ta ka duhmi si. Cucaah hika i Johan tipil petu Johan nih Israel miphun hna tipil a pek hna tikah khan tipil peknak timi Khrihfa lawngah a ummi ah kan ruah sual lai. Anmah Jew miphun pawl zong tipil peknak um i tipil ti tikah ceremonial cleansing tiah an ti i Gentile mi hna nih Jew biaknak ah thlen an timh tikah khin ṭawl ṭawl ta si, thianh ta si. Vawlei thurhnawm vialte in thianh ta i Jew biaknak ah luh khawh si. Mah kha Gentile an rak luh lio ah an rak tuahmi si. Sinain John nih a pekmi hna cu mah kha si deuh loin tipilnak kha si lai. Tipilnak hon telh chihmi cu nan sual nan ngaihchih hau ti kha a chim bikmi cu repent, nan sual nan ngaihchih hau, Pathian fapa ra lai i an hrawh sual hna lai ti kha hika zawn ah a chimmi si ti te kha hon chim ta ka duh. Cu cu Johan cu mi zeidah a si ti kha hika zawn ah a hun langhter ṭhan. A hme paruknak ah Johan cu kalauk hmul in tahmi hnipuan kha aa hruk i a tai ah saphaw taisawm aa somh, khaubawk le khuaihliti in aa cawm timi zawn te kha hun chim ta ka duh. Keimah zong Pathian bia ka rak theih tuk hlan ah ka rak ka thluak a rak ka tuaitam ngai tu si i Elijah hi Johan hi Elijah a si maw ti kha ka rak i hal pengmi si. Elijah hi thikir in Elizabeth paw chungah Pathian nih a chiah i a ruang cu Elijah kha ka thlah ṭhan lai ti caah khan Johan hi Elijah a si maw, vancung khua ah hin Johan le Elijah hi pakhat lawng man si te hnga siloah Johan hi Johan si ko lai i Elijah hi Elijah dah si ko lai ti kha ka rak confuse pengmi si keimah le keimah zong. Sina belte in Pathian nih Johan kong he pehtlai in a chimmi cu Elijah ṭhawnnak in a ra dingmi pa kong kha rak chim bia tu si deuh. Cucaah Johan le Elijah an i lawhnak kong kha a hun chim i hika cun Johan kha kaluk hmul in tahmi hnipuan kha aa hruk i a tai ah saphaw tai som ai som a ti le cangka in hi careltu pawl hna nih an fian colhmi cu Elijah kha si. A ruang siangpahrang pahnihnak a ngan pakhat a hme pariat ah Johan kong eh vei ah Elijah kong he pehtlai in tin a chim. Siangpahrang pahnihnak a ngan pakhat a hme pariat ah mu. Annih nih an leh i sahmul puan aa ei i a tai ah saphaw taisawm aa somh ti kha makha Elijah kong ka rak chimmi si. Makha kong ka fiang tuk an hngalh caah aw Johan nih saphaw ai angki a ei i saphaw taisawm ai somh ahcun hihi Cathiang nih a chim lengmang mi Pathian nih nimadung bik ni ahcun vei ah Elijah ka rak thlah ṭhan lai timi hi Johan pei maw si ko hi ti kha a fiannak cu si. Hon fian chinchin nak dingah Malakhi a ngan pali a hme panga a timi cu a lian a ngan i ṭih a nungmi Bawipa ni cu a phak hlan ah nan sinah profet Elijah kha ka rak thlah lai ti kha Malakhi sinah Pathian a rak kamhmi si. Malakhi cu Elijah a thih hnupi a phuanmi bia si. Elijah ka rak thlah ṭhan lai timi cu zeidah si kun ne? Johan tipil petu Johan a si ti kha hon chim ka duh. Johan hi Elijah ayah Pathian nih hon thlahmi si. A eimi hi khabok le khuaitizu lawng si. Khabok hi ruang dah ei hnga ti kha keimah zong ka rel pah ka ruat i Pathian nih hin Israel miphun pawl hna hi eidin din ding, ei lo ding, din lo ding, hruk ding, hruk lo ding kongah hechet tiah phung a pek hna i Leviticus 11 a hme 22 23 chungah a timi cu Pathian nih Israel miphun hna ei khawh dingah a chimmi cu mai si. Cu hna chungah cun a ti khauzik, sorry, sako khauzik phunkip, cun khuangbai phunkip, butit phunkip le khaubok phunkip cu nan ei khawh hna lai ti kha Pathian nih Israel mi hna sinah a rak chim ciami si. Le khaubok hi protein tam ngai dawh si rua, that ngai dawh si vitamin caah kan ngakchia deuh kha eimi zong kan um pah kha khaubok ngan nawnmi le bang cu a thla kha rak vei i van rawh ahcun krep krep a ti i a rak thaw ngai kha aw. Le Johan zong kha mah kha a ei kha Pathian nih Israel miphun hna rak onhmi zong si ko i zeiruang tu ei ti cu a hei tial lo i sina baltein khaubok le khuaitizu in ai cawmmi pa si ti kha ramlak ah Elijah Pathian nih langak le veihmang in a rak cawmnak kha tlawmpal te cu ai lo pah mi lo natin si si lo sihmanhsehlaw Johan zong hi khaubok le khuaihliti in a cawmmi pa si ti kha hon chim ka duhmi si. Sile donghnak lei ah hon kal ka duhmi cu a ngan a hme pasarih pariatnak te kha hon rel ta ka duh. Hme pasarih pariatnak. A hme pasarih pariatnak ah mizapi cu a thawh hna i ka hnu in a ra lai ding pa hi keimah nakin tampi in a ngan deuhmi a si. A kedan hri a phoihtu ding hmanh ah kei cu kaa tlak lo. Kei nih cun ti in tipilnak kha kan pek hna. Sihmanhsehlaw anih nih cun Thiang Thlarau in tipilnak cu an pek hna lai, tiah a ti. Johan nun ti hi tlawmte hon cawn dingah a ṭha ngai ka ruat tiah hon pial ta ka duhmi cu Pathian nih a fapa Jesuh Khrih a hon thlah tik i lamkaltu le tlangautu dirhmun ah a chiahmi a si kha ai fiang tuk. A taktak ngaingai lo ti ahcun Jesuh Khrih a minthang rih lo kha lio ah Johan lawnglawng han rak theihmi si. Cucaah Jesuh Khrih zong nih mi zeidah ka si e tiah Thil phunkip khuaruahhar phunkip a tuah hnu ah zeidah ka si ti a hal hna tikah cheukhat nih cun Herod le bang nih cun ka thahmi pa Johan thihnak a rak tho ṭhan pa kha si ko lai tiah Jesuh Khrih zong a puh phah khah. A ruang cu Johan hi thil ti kho milian ngan miṭhawng a si i ve ah min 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 ngei ngai ngai si. Sihmanhsehlaw a dirhmun ai fian tuk caah keimah nih Jesuh Khrih ka phenh lai ti a phang. Nihin ni ah Pathian rianṭuantu tampi nih kan i palh rua ti ka ruahmi le i palh zong a fawi ngaimi cu Pathian rianṭuantu kan si nain kanmah nih Pathian kan phenh tawn cu voi tampi. Pathian kan phenh tawn. Pathian nakin kanmah kan lar deuh. Cun kan chimmi zongah Pathian kong nakin kanmah kong kan chimmi tam deuh. Cucaah si khawh chung thawngṭha kan chim tikah Pathian bia kan chim hauhnak cu kannih cu Johan bantukin a lamkaltu men a tlangautu men lawng kan si. Kan phuanmi pa tu hi a ngan taktakmi si. A ka den phoihtu hmanh kan i tlak lo ti kha Johan nih a chimmi cu si. Tuzing ka zong ka chimmi hon pe ṭhan ka cu Africa lei le bang hi cu an lar tuk i zoh ah hin Kawlram bawi nak an bawi deuh an thawng chim pawl hi motor hna an van rat hna i puan hna an phah piak hna i an congh lulh hna i ralkap le vei nih zoh ah hin rumran nei kho tuk. Jesuh Khrih ra seh Jesuh Khrih kha lam kam an dirter ve hnga ti awk tluk an si. Pathian rianṭuantu tampi nih Johan nun hi cawn awk ṭhat tuknak cu anih nih cun khatluk in minthang milar milian ngan si Jesuh Khrih kong cu ahohmanh nih an theih hlan a si natein a dirhmun ai fian tuk caah hmaitonh in direct in a chim colhmi cu kei cu a lamkaltu lawng ka si. Atu tipil ka hon pek lai dingmi pa ka hnu i ra dingmi tu hi a lian ngan tukmi Pathian cu si. Kei cu a ka den phoihtu hmun ah kai tlak lo ti kha Johan nih fiang tein mipi sinah a chimmi cu si. Kha caah tutan ah chim ka duhmi cu kanmah pumpak cio zong a si kho, Pathian rianṭuantu lila zong a si kho. Kan nunnak ah khi Jesuh Khrih hi kan phen sual maw? Jesuh Khrih hi kan nakin a fa deuh sual maw ti kha hi Johan nunnak te hin hon lak awk ṭha ngai si rua tiah ka ruah. A hme pariatnak kha Johan nih cu Jesuh Khrih kong a chimmi cu kei nih cun ti lawng in tipilnak kan pek hna i anih nih cun zeitluk in dah a ngan i Messiah a si ti a fiannak cu anih nih cun tipilnak an pek hna tikah hin Thiang Thlarau in an pek hna lai ti kha a chim i cu Johan nih Marka thawngṭha a ngan pakhat a hme pariat a chimmi cu Pentecost ni ah hon phak tikah lamkaltu a ngan pahnih a hme 34 in 38 ah a tlingmi kha donghnak bik ah hon rel ka duhmi a si. Lamkaltu ngan pahnih 34 in 38 35 nak ka van rel lai. Na ke tangah na ral hna cu na kelam ah ka chiah hna hlan tiang a ti cu tiah tiah a ti kha. Israel mi vialte hna nannih nih vailamtahnak thing cungah nan khenh chihmi Jesuh hrimhrim hi Pathian nih Bawipa ah le Messiah ah a ser cang ti kha fiang tein hngal u tiah a ti. Hi kong kha an theih tikah an lungthin a hriah ngaingai hna i Peter le lamkaltu dang kha an thawh hna i u le nau hna zeidah kan tuah kun lai an ti. Peter nih annih cu a thawh hna i nan dihlak in pakhat hmanh ba loin nan sualnak kha mertak tuah u. Nan sualnak kha ngaihthiam nan si nakhnga nan sualnak khan i mer u law Jesuh Khrih min in tipil innak in tuah u. Cun Pathian laksawng Thiang Thlarau kha nan hmuh lai tiah a ti. Cucaah Marka nih a chimmi Jesuh Khrih kong thawngṭha a ti i cu Mark nih a hon chimmi Johan Pathian a hon ratnak ding tlang a au chungtu pa lam a sial chungtu pa nih lam a sial chungtu pa kha introduce a hon tuah i cu pa nih atu a lam ka sial piakmi pa tlang ka au piakmi pa cu Jesuh timi pa sinatein a taktak ti ahcun amah hi Pathian fapa Messiah cu si. Zeiruangah Thiang Thlarau in tipilnak an pek hna lai ti kha ti cu lamkaltu pahnih ah a tlinnak kha kan hun hmuhmi si. Donghnak bik ah chim ka duhmi cu cuti si ne ahcun cu Jesuh timi pa cu Messiah a si taktak ko ahcun Messiah a si taktak ko ahcun cu Jesuh timi pa cu siangpahrang taktak a si ko i Caesar pennak le Caesar uknak tangah ummi si loin amah nih pennak a dirh i amah nih ukmi pennak pahnih um cang caah nang teh khuazei pennak dah na um? Caesar nih cun vawlei ral a tei, a va tuk hna tei ko. Sihmanhsehlaw hi Messiah tu nih hin cun vawlei ral si loin kan tei khawh lomi thihnak a kan teipiak, sualnak a kan teipiak, zawtfahnak vialte a kan teipiak ti kha hika zawn ah chimmi si. Vawlei uktu hna nih cun a lal nan lal hnawh hna tein anih cu vailam cung thihnak kha ai thim i a thihnak tu in Pa Pathian nawl kha zulh i vailam cung thihnak kha ai ham i cu a thihnak cun a pennak a dirhmi pa a si. Cu pennak chungah cun rak lut ve u ti kha hika zawn ah Marka nih a chimmi si. Careltu pawl hi an tuanbia ah AD 60 62 hrawng cu Nero nih a rak hrem saling hna si. Bia an rak hal cu Jesuh timi pa hi kan zul thai lai maw? Zia atu tiang hremnak kan in peng. Zia kan kaltak ko lo ti kha bia an rak an rak halmi cu cu Marka nih si hlah e kaltak hlah. Jesuh timi kan zulhmi pa hi Messiah a si ko. Pathian fapa a si ko. A sinak cu hi khuachia khuavang vialte teinak hna in le hi vialte tuahnak hna langhter. Pahnihnak ah amah hrimhrim nih harnak a in i vailam cung thihnak tiang pei maw in cu cucaah harnak an inmi hi a thu san ṭung lo i let sual lai u cih kan zulhmi pa hi Pathian fapa si ko dah kaw Messiah si ko dah kaw ti kha Marka nih a kan cawnpiak mi si. Nan nih kan nih zong nih biahalnak a ummi cu a si kun ahcun Jesuh timi pa hi Messiah a si taktak kun ahcun nin ni ah a rak ra cang i pennak a dirh cang i pennak chungah sual chirnak in tipil innak in Thiang Thlarau in a pennak chung na lut cang maw? Na luh lo sual si si ahcun biaceihnak ing dingmi kan si lai i a lut cangmi kan si tu si si ahcun Pathian khamhnak a hmumi kan si lai ti kha chim ka duhmi si. Le Jesuh Khrih hi Messiah a si ko dah kaw ti kha hika zawn ah ngan pakhat in ngan a hme pakhat in pariat tiang kan hon zohmi si law Bawipa nih a rem ti si ahcun hmaizarh lei ah pakua in 15 nak tiang kha kan hon zoh ṭhan te lai. Bawipa nih kan zapi ca thluachuahnak pek piak ko seh. Dir khomi kan zapi dir hna usih.